O'n eisiau actio mewn drama gen Ibsen, sef Ghosts, nôl yn 1993, sef un o glasuron eraill Ibsen. A teimlod ag hynny fraint o gael gwneud hynny i gwmni Theatr Gwynedd oedd hynny, yn Theatr Gwynedd, a wedyn fuon ni ar daith o gwmpas Cymru. A dwi'n meddwl na dyna'r tro y tro dwytha i ddrama gan Ibsen gael ei pherfformio i llwyfannu gyn gwmni proffesiynol. Dyna ni'n meddwl bod o'n bryd mewn ffordd i ni fel y cwmni cenedlaethol rwan roi Ibsen ar lwyfan yn y theatran ni o gwmpas Cymru. Mewn ffordd mwyn talu gwrogaeth i Ibsen. Ibsen mewn gwirionedd ydy tad y theatr fodern, fod i pencampwr y ddrama naturiolaidd. A ond yn deg bod ni fel cwmni cenedlaethol yn rhoi gwaith yr cawr yma ar lwyfan a gwneud hynny yn y Gymraeg. Ac wrth bod ni yn rhoi rhai o'r clasuron mawrion yma, clasuron theatr y byd yn y Gymraeg, mae rhyw ffordd yn cysylltu ni efo cenhedloedd eraill, mewn ffordd yn creu cysylltiad rhwng yn traddodiad theatr ni a traddodiad theatr y byd eang. A mae'n bwysig bod ni fel cwmni cenedlaethol yn darparu'r ddolen yna, os lygu di. Ond wedyn y Fenyw Daeth o'r Môr, pam dewis honno, nes i ddarllen y ddrama flynyddoedd yn ôl a cael yn swyno efo'r drama yn syth bin. Di ddim yn drama amlwg, di o ddim yn amlwg ar yr olwg gyntaf rwsyd be di themau hi neu be mae Ibsen yn trio ddeud yn y gwaith. Mae gen rhyw led argraff fod o yn ymhel a themau tebyg i'r themau oedd o di ymdrin â nhw yn tŷ dol, sef rôl y ferch mewn cymdeithas a hawl y ferch i fyny, i rhyddid i hun. Mae hynny'n thema amlwg yn y gwaith, ond mae yna rhywbeth yma tu hwnt i hynny hefyd, rhywbeth ynglyn â hawl yr unigolyn i ddewis i dyngiad y hun. Mae rhyw syniad hefyd fod y ddrama yn ymdrin mewn rhyw ffordd ag esblygiad. Mae rhaid cofio sy'n llawar cyn 1988 pryd perfformwyd y drama gyntaf. Sy'n llawar cyn hynny pryd ddaru Darwin sgwennu i Evolution of the Species. Felly mi oedd y pynciau yma dal yn cael ei trafod ac yn dal yn bwnc llosg. Wrth gwrs mi oedd y gwaith hwnnw wedi chwildroi ffordd oedd pobl yn meddwl am wyddoniaeth ac am grefydd ac yn y blaen. A mae yna rhyw thema hefyd yma, mae yna rhyw ymdriniaeth yma ar thema esblygiad. Ac mae hynny yn cael ei adlewyrchu yn y teitl bron, sef y Fenyw Daeth o'r Môr, o gofio bod anifeiliaid y tir, wrth gwrs, wedi esblygu, neu wedi dod o'r môr. Dyma ni y ddrama y Fenyw Daeth o'r Môr. Mae Ibsen bron yn gofyn i ni, ydyn ni yn y ffordd ydyn ni'n esblygu yn feolegol, ydyn ni tybed angen esblygu yn gymdeithasol ac yn wleidyddol, ydy hi ddim yn amser bron i'r fenyw ddod o'r môr. Ydy o'n amser i'r fenyw yn cymdeithas ni esblygu i fod yn greadur gwahanol i'r hyn ag ydy hi yn presennol ni, sef yn presennol Norwy 1888. Mae lle i gymdeithas newid, mae lle i ferch newid, i hawlio ei lle rwsyd o fewn cymdeithas ochr yn ochr a dyn. Felly mae hwn yn thema fawr ac yn thema sydd yn parhau. Dwi ddim yn teimlo bod brwydr ffeministiaeth, os liciwch chi, wedi hennill. Mae merched yn dal mewn sawl diwylliant ac hyd yn oed yn y Gymru gyfoes. Ydy'r frwydr honno wedi hennill ta ydyn ni dal mewn cyfnod o esblygiad lle mae perthynas rhwng merched a dynion yn esblygu a rhyddid merched yn dal yn gorfod cael ei fyny, os liciwch chi, a statws y ferch yn dal yn gorfod cael ei fyny. Felly oedd honno'n thema oedd yn apelio. Ond mae'n drama llawer iawn mwy na hynny, ac wrth gwrs, dydy Ibsen ddim yn pregethu, dydy Ibsen ddim yn wleidydd, diddanwr ydy Ibsen yn y pen draw. Sgwennu dramau oedd o, nid areithiau gwleidyddol. Mae'n cuddio, os liciwch chi, i negesuon gwleidyddol mewn diddanwch theatraidd. Ac mae hi'n stori dda, storiwr ydy Ibsen, a mae hon yn stori a felgar. Mae'n stori garu, lle mae gwraig ifanc
yn gorfod penderfynu pe na ydy hi'n aros efo'i gŵr, neu ydy hi yn gadael ei gŵr, ac wrth gwrs yn 1888, mi oedd y syniad yma o wraig yn gadael ei gŵr yn syniad cwbl chwyldroadol. Doedd gen merch ddim hawl i wneud unrhyw benderfyniad dros hi hun, heb sôn am benderfynu i adael ei gŵr. Oedd gen dyn, wrth gwrs, hawl i ysgaru wraig, ond ddim ffordd arall rownd. Felly, wrth gwrs, stori sydd wedi gwreiddio yn y cyfnod yma, ond sydd yn stori anhygoel serch hynny ac yn stori afilgar, lle mae rhywun yn gorfod gwneud dewisiad anodd iawn, gadael ei gŵr, neu mynd yn ôl efo hen gariad oedd wedi colli cysylltiad efo fo, flynyddoedd lawer iawn cyn hynny. Felly mae yna broblem fawr yn wynebu y Fenyw Daeth o'r Môr, y prif gymeriad. Ac wrth i ni ymdroi yn ei phroblem hi, yn ei dilema hi, da ni yn cael gwelediad i mewn i themau mawrion a dyrys.